daerah Gunung Kidul ada satu pantai yang legendaris karena berada di teluk kecil dan bertemu dengan muara sungai air tawar. Ombak-ombak yang saling berebut, dorong-mendorong, menjadi pemandangan yang eksotis di sini. Ini lagi surut. Jadi kita bisa ke perahu main ke pulau. Pulau-pulauan. Pantai Baron terletak di Desa Kemadang, Kecamatan Tanjung Sari, Gunung Kidul, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Pantai Baron merupakan salah satu deretan pantai yang terkenal di Gunung Kidul. Kawasan ini memiliki pemandangan pantai yang indah. Bagi Anda yang melakukan perjalanan mudik lebaran melalui jalur Pansela atau Pantai Selatan Jawa, khususnya ruas jalan Pelanjar, Baron Tepus, dan ruas Tepus, Jeruk Kudel dapat menyambangi salah satu pantai di Gunung Kidul ini. Pantai Baron merupakan pantai di Samudra Hindia Selatan Pulau Jawa. Pantai Baron berasal dari tokoh ketoprak Baron Sekeber. Ia merupakan bangsawan dari Belanda. Namun, ada penutur lain yang mengatakan bahwa ia berasal dari Portugis atau Spanyol. Baron Sekeber merupakan bule sakti yang pernah berperang melawan penembahan Senopati pendiri Kerajaan Mataram. Pantai ini juga pernah menjadi markas Belanda pada tahun 1930. Saat itu, belum banyak masyarakat lokal yang tinggal di daerah ini. Untuk mengenang bule sakti tersebut, pantai ini dinamakan Pantai Baron. Pantai Baron dikenal dengan habitat ikan. Banyak kapal-kapal nelayan terdapat di pantai ini, menambah indahnya pemandangan pantai. Sehingga di sekitar pantai banyak tempat makan yang menyajikan masakan olahan ikan seperti udang windu, kakap, kepiting, tongkol, dan berbagai jenis ikan lainnya. Ikan yang disajikan merupakan ikan segar yang ditangkap dari laut. Selain itu, ada juga pelelangan ikan di daerah ini yang menjual berbagai ikan tangkapan laut. Nanti kalau pulang nih, Bue, ya. Biro, Bue, ikan ke itu, ke on. Berbagai ikan apa sih, Ki? Tongkol. Oh, tuna. Iki kalau iki jangan 24 cumi. Cumi 25. Kalau ini apa sih? 20. Kepiting? Kepiting 20. Ikan? 20. Oh, semua 20 deh. Ibu eh tiga cuma tuna, cumi. Tuna sama cumi ya. Udang sama kan ya 20 ya. Cumi 25 sama tuna 25 ya, Dek. Oh, ini dodol-dodol berapa, Dek? Oh, sama semuanya. Itu namanya oh, bapia ini. Ya ampun, enggak ada. Ini 15 semuanya. Iya. 15 ini 25. Oh, 15. Ini 5 ribuan ya dia yang kecil. Oh, ini tempat oleh-oleh seafood.
kemudian balik diserang lagi dari depan dia gitu deh. Jadi arusnya kayak arus muter gitu, kayak kali. Soalnya lihat tuh batu-batu isinya, lucu banget. Ini kali beneran kali ya? Kayaknya beneran itu kali. Oh iya, iya guys, itu kali rupanya. Ini nih muara, bener ini muara. Itu kali, bener kali yang menuju ke laut. Kali yang menuju ke laut, di sana itu kali, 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 kali. Bener mereka bilang ini kali. Pantai Baron merupakan salah satu pantai yang banyak dikunjungi wisatawan. Pantai Baron memiliki keindahan alami. Pantai ini berbentuk U yang dikelilingi dengan tebing, pasirnya berwarna coklat dengan air laut berwarna biru kehijauan. Sedangkan ombak di Pantai Baron tidak terlalu besar. Daya tarik lain yang ada di Pantai Baron adalah teluk dan sungai yang berada di bawah tanah. Aliran airnya sangat deras, sehingga pengunjung dapat bermain sepuasnya ke arah laut. Air yang mengalir berupa air tawar yang segar dan jernih. Kita bisa melihat dengan jelas jika kita naik tebing di pinggir laut yang biasa para pemancing mendaki ke tempat ini untuk mencari spot-spot mancing terbaik di sini. Inilah yang dinamakan pertemuan muara, air tawar dan asin. Mereka tidak pernah bercampur walaupun mereka menyatu. Ini Pantai Baron itu kalinya, Papa bener itu kali Pak. Jadi ini airnya air ini Pak, air tawar. Ini pantainya itu, lihat tuh. Benar dari sana airnya tawar. Ini muara jatuhnya ini Pak ya. Muara ikannya banyak, bayi juga banyak. Jadi arus ini buat belajar surfing ya. Iya, keren banget barang Allah. Pemandangan laut pantai selatan dengan ombak yang menderu melewati teluk kecil dan bercampur dengan muara sungai adalah pemandangan unik dari Pantai Baron. Kita tidak akan menemukan pemandangan seperti ini selain di Pantai Baron, Gunung Kidul, Yogyakarta.